Qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam nraug nus, peb haiv Hmoob tag nrho sawv daws. Zoo siab rov qab los ntsib nej kuv Tub Thoj na. Hnub no ces los rau ntu no ces yog ntu muaj cov phab nyaj COVID-19 tshwm sim zaum ob nyob rau teb chaws Nplog no na. Ces los mus rau xuaj no ces tej nom tej tswv lawv rov qab los kaw kev, kaw tsev kaw ntawv, kaw tsev ua hauj lwm tej tag. Ces hnub no kuv thiaj li yaum kuv tus phooj ywg tuaj, wb tuaj rau ntawm daim teb no na, tuaj nrhiav noj nrhiav haus rau hav zoov hav tsuag, tuaj ntawm daim teb no nyob los niaj hnub nyob kaus xov tooj xwb, ua rau nkees laj nyob tshaj plaws. Tab sis ua ntej yuav tuaj txog rau qhov no mas nyuaj tshaj plaws na, nyuaj tshaj plaws. Tsoom tub ceev xwm lawv ua lub luag hauj lwm nruj kawg nkaus, yus yuav tuaj txog tej no yeej yuav ua ntaub ua ntawv na. Qhov no yog lub tsev teb tsev ntoo yas, tsev hlais ntoo yas na. Yog li ntawd hnub no thiaj li tuaj nrhiav noj nrhiav haus rau hav zoov hav tsuag, rau liaj rau teb kom tuaj lam hlwb, kom tuaj laj npaij a loos thiab, kom thiaj tsis laj laj nyob dhau hnub dhau hmo. Ces nyob rau hmo no ces wb yuav npaj mus tsom qav tsom rau ris laij kwj ha nrhiav noj nrhiav haus thiab. Ces puag ta kuv twb mus de tau cov zaub no na, de tau cov zaub no, de tau cov no na, cov no de tau cov nplooj qos ntoo no. Ces yuav coj cov nplooj qos ntoo no los hlab noj thiab twb yos tau me ntsis zaub li no na. Kuj yog hais tias lawv cog ub cog no tau tsawg ntau yam kawg. No yog lwm na, de tau muaj ob peb lub lwm no thiab. Puag ta tsis nco qab qav xov tooj pes ces tsis tau thaij nej saib na. De tau ob peb lub lwm no thiab yuav npaj coj los cim noj, ci tus kua txob noj na. De tau ob peb lub thiab tej zaum ob leeg noj tau kawg na. Ntu no ces ntu muaj phaj nyaj txhua leej txhua tus tej zaum nyob hauv vaj hauv tsev xwb. No yog ib lub pob ntoos twb pib siav pib daj lawm, de los seb puas zoo noj na. De los cia hnub puav siav tej zaum zoo noj lawm thiab. No yog lub pob ntoos na. Nyob rau nruab liaj nruab teb no lawv kuj cog ntau tsav ntau yam thiab. No yog lub paj tsawb, paj tsawb na, paj tsawb nyig xwb. Nyob rau zoo li no ces tsis muaj paj tsawb qus lawm, muaj paj tsawb nyig xwb, de los ci tus kua txob noj los yeej tau, ho coj los rau ob lam tej noj los yeej qab kawg nkaus li na. Cov li no yog nyob nram moos tej zaum lawv muag li 2000 3000 tej os, 2000 3000 kis tej. Ces kuj de tau ib co tauj dub thiab, rho tau cov tauj dub, pom tauj dub coj los rau zaub noj thiab na, rau zaub noj. De tau kua txob thiab na, kua txob coj los npaj tuav kua txob noj npaum rau zaub noj tej los yeej tau na. Cov no yog kua txob ntxim qab kawg nkaus li na. Kua txob tauj dub thiab. No yog lub tob ntoos, tob ntoos lub no tsis tau siav, lub no tseem mos mos. De los yog hais tias nyob muaj roj ces muab roj kib noj los yeej qab ib yam cov no na. Muab roj kib noj. Xuaj no muaj COVID kev ua hauj lwm los luag pem tag, kev kawm ntaub kawm ntawv los luag so tag. Tej nom tej tswv luag muaj kham xas kav tuas nyob hauv vaj hauv tsev. Yog cov muaj nyiaj ces yuav noj yuav haus tau los tsis ua cas. Yog cov tsis muaj nyiaj ces qee thaum tej zaum tsis tuag kab mob los yuav tuag kev tshaib kev nqhis na. Cov muaj nyiaj tej zaum kuj tsis luaj twg tsis txhawj luaj twg, tab sis cov tsis muaj nyiaj yeej txhawj kawg nkaus na txog kev noj kev haus. Yog li ntawd yog cov muaj liaj muaj teb, muaj txiav laj txiav xwm, yus ua tau rau tom liaj tom teb ces tsis luaj twg, tab sis yog cov tsis muaj ces nyuaj kawg nkaus thiab. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej nrog kuv caum kuv peb sawv daws mus saib tej txiav laj txiav xwm. Peb yuav mus de zaub noj, de kua txob, de ub de lwm, de yos tas yos roj ris, tua nas tua noog tej, seb peb ho tua tau li cas yos tau li cas. Hnub no tuaj mus nce roob lawm, nce puag saum roob no seb puas muaj nas muaj noog thiab. No yog lawv cov teb nyuj na, teb nyuj teb nyom, yug nyuj, yos nce puag saum tej saud, yos tej no tej kaj siab. Tej no lawv pab ntses puas muaj dej? Tsis muaj es khawb ua tsi. No lawv muab khawb pab ntses. Khawb pab ntses na. No cov nyom yug nyuj na, ces no nyom pib tuag tas lawm. Nyuj tseem ua pab tswb nrov nrov li. Nce roob na, no muaj phab nyaj txhob nyob hauv zos, yuav tau nyob hav khaub no. No khawb pab ntses tej no tsis muaj dej. Nce no puag saum roob saud, yos saud los tim no, yos puag tim no, mam nqis no nrad tsev. Nram no yog ntoo yas, kho siab kawg. No yog xav haij lus Huab Npas. Yog ncig saum saib puas muaj noog na. No tuaj mus yos tua noog na, yos tua noog, tej no hav zoov los hav xyoob, yos tua noog tej no na. No kho siab kawg na, txog tej no na, yog tua nas tua noog tej no na. Saib na, peb sawv daws sib caum ua ke, peb saib yos nas yos noog tej no na. No yog tua nas tua noog tej no na. Kho siab kawg na, hav xyoob hav ntoo, xyoob hav ntoo kaj nrig, vim yuav muaj nas muaj noog na.